Me lähme rahulikult sisse, politsei peaks olema oma töö juba teinud. Näete isegi topelt ukse on muidugi jäänud veel sellest ajast, kui siin kahe ukse vahel elasid ka veel inimesed. Ja tõesti ei ole palju öelda, et olukord on üsna jõhkere see pilt. Siin on õnnetus, mida me juba eelmisel nädalal eelmises saates nägin, mille peale tuli meil ka palju kirju ja joonistusi meie saatesse. Kas te oleksite nii hea mu härra ja suudaksite äkki kommenteerida seda, mis on teil siin kööginurgas? See on inimese käsi, ma näen. See on inimese käsi, nagu ma näen. Mina näen ka, et see on inimese... Kelle käsi see on? Noh, kui nüüd uskuda, mis sinna kirjutada, Slava käsi on. No. Slava Bogu! Slava Bogu! Kus on selle käeomanik ise? Seda ei maksa meie käest ju küsida. Me oleme siin, käsi on siin, kus see kodanik, kas te olete politseist? Mis puhul te külla tulite? Ta ei ela siin. Viive 46. Kaua te siin juba olnud olete? Ma ei tea. Ole vaadates selle patar järgi, mis teil laul on juba tõjaks jooksul olete. Päev. Olete päeval hommikus olete. Viive sünnipäeval ja nüüd ongi, no selles mõttes... Tooni, oota kurrat, oota filmi! Ta on Rammis laulnud ju kurrat! Ramm neljas, sa mäletad seda? Nüüd kalju päeval võidavad. Kas te teate, mis aastaeg praegu on? Viive sünni või? Mis aastaeg, ega te seda ei oska öelda? Sügis. Tead, ma ütlen sulle ühte asja, Rai, aga selle sa lõikad, kurat, väljas, see käsi seal. Oota, vabandust. Tähendab, mina olen siin saatejuhti. Ei. Mis me välja lõikame ja mis meil... See käsi, kurat, ei... Kus me peame teadma, mis... Kas sa tead, kes sul on külaks käinud võibolla? Kuidas te niimoodi? Mis mina kuradi kustad? Kuidas te siin olete niimoodi siis võimalik? Kuidas? Kas te ei suuda oma... Teie see korter ei ole siin nii suur, et siin on võimalik... Ma räägin, et kurad Slava räägin! Slava käsi, mis siin? Kahtlemata meester on närvidega väikesed probleemid ja siin ei ole mitte midagi parata, nad ei suuda oma küsimust. Ma küsisingi teie käest, et miks... Ma ütlesin, kurat, see on Slava käsi! Las ta olla siin kausis, kurat! Me läheme siit. Meie lahkume siit. Ma rääksin teile ju rahulikult. Kurat käsi, Rai, Slava käsi! No las ta kurat olla! Las ta läheb minema! Kui pole järgnud, kui Slava jätab siia jaamist! Kes selle süüdi on, et oma jäsemeid pilu, Rai? Aga kurat, ma olen selle meesele naale! Kuule! Oota! Siin peaks juba täiesti selgelt politsei sekkuma. Kole, oota! Tean! No mis, kes see on? Ah? Siin on puudud inimene. No mida... Kurat, see on sportrais! Tead, ma ütlen sulle, et... mitu korda sa oled mul külas käinud juba. Oma kuradi kaamera mehega ja kes sul... Rahulikult. Me jätame nüüd härradega hüvasti. Te jäete see edasi pusima, kohe peaks tulema siis politsei mõrvarüks. See teeb juba asjad selgeks, mis nendest meestest edasi saab ja kaua neile antakse vabadust, kaua neile antakse võimulus ühiskonna kulul liugula. Oma peegel on sulle paras, näe, vaata ennast peelis, millele sa ise oled. Kaua ühiskond selliseid heidikuid kannatada saab. Käsi puudu! Üks asja on see, et me oleme selgelt selle fakti ees, et me peame paljusid inimesed. See on siin raisku, kurad! Pärsa, ma olen kõik laiaks siin, tead! Laseme, puhkab rahus ja ribub! Häbi ei ole nii käitud alle! Ma ei taha enam näha! Häbi peaks olema nahhoid, kurad! Niisugune suhtumine on siis... Sünnipäeval poistel!